guys, may ngapon. Dating inita ganina, nangita mi og kaning gown. Kaluoy sa Ginoo nakakita na gyud mi gown, perting inita na mong binaktas. Karon nakauli na minanami sa balay karon. Naggrocery po ko gamay guys, karon gikapot kay ko guys. Perting inita. Oh. Na mga pinalit guys, tara. Mga bungkag na. Ako pa na i-arrange. I-arrange pa na ako na guys. Sorry guys. Ay, arrange na kay katulog. Uy, dili naman siguro na init, Mark. Dili na. Thank you for watching. Bye-bye.